Amigos, acá de YouTube les vengo a traer un tutorial de cómo pueden prender una fogata así para cocinar o algo así, rápido y sencillo. Primero tienen que conseguir troncos buenos como estos, pero limpiar la zona. Primero limpien la zona esa, porque las cenizas tapan mucho y ahogan mucho el fuego. Hicimos limpio lo más que se puedan las cenizas. Ok, busquen leña de este tamaño, okay, y tronquitos, leña y tronquitos de este tamaño aproximadamente. Ok, ahorita cuando los tengamos los vamos a poner. Bueno, estamos buscando muchos tronquitos para prender la pinche fogata de mierda. Ya, y más. Okay. Chicos, no seremos grandes. Los grandes no nos van a servir mucho. No te van a ver. ¿A qué queremos, chicos? Ok. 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 Siguen buscando tronquitos, chicos. Ahora buscan también hojas secas, bastantes hojas secas, bastantitos, tronquitos, muchos tronquitos, chicos. Ahora buscamos un poco de leña, troncos semi grandes, pero laterales así. Ok, esto es para que prendan después que estén listos así. Ok, si viven en Yucatán van a encontrar una mata de ciruelas. Las ciruelas secas sirven mucho. Sigamos buscando tronquitos como estos y estos. Ok, más tronquitos. Ahora, para prenderlo necesitamos un cartón. Voy a poner pausa para buscar el cartón. El domingo ya regresé, les vengo a traer con el cartón, como verán, quita el cartón y con un encendedor lo vamos a prender. ¿Sí? Ok, como veremos el fuego está prendiendo. Pero en otras áreas. Ahora está prendiendo el fuego. No sé si lo distingo. Pero ya prendimos el fuego. Como vieron, hicimos una fogata. El chiste es solo que le sigan echando combustible y todo. Bueno amigos, fue todo el tutorial, espero que les haya gustado y hasta la próxima.